Iniciando sistema. Dice, señores, va a cantar carnaval. ¿Qué? ¿Usted le cree? A ver. Márcale, maestro. Wasinta tukaykuy, mana kichaqtinta, haytaspa apaykuy. Los números en quechua: Huk, Ishkay, Kinsa, Tawa, Pisqa, Soqta, Qanchis, Pusaq, Ishkun, Chunka. Mana. Mami, manachu takakurankiqa lluchkarankipas manachu? Mana. Dice que ha venido a pie nada más desde Huaynapucho y es por eso que no está dolorido. Mami, wasillapiqa manas nanasuranki, waspi kaptiki. Wasillapi, wasikipi kaptiki, manas nanasuranki. Ah, ya. Nanapakurunkim seguro kunallan pastillata rantisaqku, ya. Ya, kunallan pastillata. ¡Hey tú! Te reto a decir te amo en quechua. Hoy te enseñaré a expresar tus sentimientos hacia esa persona que ocupa un lugar en tu corazón. Tienes que prometerme que después de este video me dejarás un comentario con la palabra aprendida. ¿Cómo le dirías te amo en quechua? Kuyayki, kuyayki, kuyayki. El sentimiento más bonito, el amor. Pero si lo tuyo es decir te quiero, entonces... Munayki, munayki, munayki. Espero que te haya gustado la lección de hoy. ¿Y tú qué esperas para decirle esa palabra especial a la persona que amas? Ya para moco. Ya para par. Ya. Ya. Ay ma para warmita kuyarqa. Ay ma para chinata waylurqa. Warmi mandananta churakamananpa. Kusina punkunchu wallasimananpa. China choqchiqa choqchillaram, rikwayina wamraqa wamrallaram, santontanuram adoraman, muñekantanuram qotmutibo. Choqchi animau. Choqchi au. Ay, Ryan, warmiqa warmillaram, shuyarar ingeniero. Ah, hichaskinchap yakuman. La Jacinta. Jacinta. Ya. Sapitayichu kaypi Wawasi karu, Ya. Mashka tiempo kaypi tiyakunki barcas. Hasta nacido kaypuni nacido. Kaypichu nacirqanki. Quédate aquí y aprende quechua conmigo. La palabra de hoy va dirigida para todos los conquistadores, enamoradores. Y tú que quieres sellar ese pacto de amor. Y si de verdad quieres aprender, me dejarás un comentario con la palabra que utilizaremos el día de hoy. ¿Cómo se dice beso en quechua? Practiquemos. Mucha, mucha, mucha. Así es, amigos, beso en quechua es mucha. Pero yo sé que tú eres de armas tomar y le vas a decir bésame. Bésame en quechua es muchaway. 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 Y ya sabes, no te vayas sin pedir un mucha. Y díselo sin miedo, muchaway. Espero que lo practiques y no te olvides todas las palabras que estamos aprendiendo desde aquí. Qhispirichiwaychik munasqa yumasis, mana allinta qichwata parlasqaymanta. Kay rimariyqa munakuymanta. Munakuyki nisunaypaq. Waqaychayki nisunaypaq. Kawsayniykita waqaychay, chantapis aylluykita, wawitasta, awichusta, hark'anaykipaq mañakuyki. Makiykita mallakuy, chantapis barbijo nisqata churakuy. Wasikiman chayaspa sumaqta llimpuchakuy, manchinpa chinaykipaq coronavirus unquyta. Tukuyman rantisqaykita, mayllay sumaqta, yakuwan chantapis jabonwan. Ashka runas kaqtin, un metro kushka niyuqta karunchakuy. Asun usqayta walihiasun chayqa, usqayta kutisun llank'ayman, chantapis walej kawsay. ¡Momentito, no cuelguen! ¿Aló? Ima shuticharkanki hoy jovencito kan imamanta ñuqwawan anata kay mundota descreditaspa insultas rimarirkankiya kay llaqtapi sirikush nishpaka upallito sirik. Te quedamos un caramelo, ¿sabes alguna? Claro. Claro, a ver, coméntame una. Munakuyki. Munakuyki, ¿qué significa munakuyki? Te quiero. ¡Eh! ¿Y cómo me dirías? Dame un beso en quechua. Muchargoy. En nuestro idioma quechua no existen las vocales E y O. Por eso quienes aprendieron a hablar nuestro idioma quechua antes que el español, hablan de la siguiente manera. Yo soy de Perú porque yo he nacido aquí. Cuando escuches a un hermano quechua hablante hablar de esta manera, no te burles. Eso es señal de ignorancia. ¡Momentito, no cuelguen! ¿Aló? Ima shuticharkanki hoy jovencito kan imamanta ñuqwawan anata kay mundota descreditaspa insultas rimarirkankiya kay llaqtapi sirikush nishpaka upallito sirikunki mana problema charish nishpaka lunku de mierda manchu kanpa warmi kanpa mama kampani tigra rikurinkiya sinvergüenza manipurtashka pero mana pasanki manallata sakishachu kanta manipurtashka rishami wasipi avanzangap pensanki kanka ima tukurikushqata mana yachankichu pero desgraciado de mierda sinvergüenza ocioso. Hable más fuerte que tengo una toalla. Hanwanmi kasunchik. Ten cuidado de utilizar esta frase porque podría terminar en un final feliz. ¿Sabían que en la cultura quechua las palabras de amor tienen la fuerza de un juramento? Y en este caso la frase Hanwanmi kasunchik entre una pareja de chicos enamorados significa quiero que seas mi pareja, quiero casarme contigo, quiero estar contigo siempre. Y si tu respuesta es Henry, se sella el amor de esta pareja y una nueva familia nació. 99% seguro que así será. Así de serios eran en la cultura quechua con estos temas, así que ten cuidado a quien se lo dices. Hoy te voy a enseñar a decir gracias en quechua. ¿Sabías que en el Perú hay muchas provincias que hablan quechua, pero no todas son iguales? Algunas tienen una manera diferente de escribir y pronunciar. Y hoy aprenderemos una de ellas. Gracias en quechua es añay, añay. Esta es la manera más común de decir gracias en quechua. Sin embargo, para algo más específico podemos utilizar pay mamayay cuando queramos referirnos al sexo femenino, pay taytayay cuando queramos referirnos al sexo masculino. Y de esta manera aprendemos juntos quechua. Y no olvides la palabra de hoy. Y recuerda que puedes sugerirme en los comentarios palabras nuevas para aprender juntos más quechua. Come back. Kamba kuyayka maypita yari warmiwa. Ñuka kuyayka kaypi maritiyakun sisa.